шикси алды шылсай шайғы тосыл жатқан түсті футбол жа маралар іштірілші. Анды аралазырға ташты пайманың ал шөптерінің базатоқ спіргістерінің футболистері келпарадырлар. Аймақтың спорт календарына турнир 2011 жылды керілген. Олық жылды стадион бүдіріп барған. Аға олықси ал шөбі республиканың национальная политика министерствызы іштішеткен, ең жақсы муниципальный пөтіс марығды аралазып шетінген. Пөдірігі тоқстары сайха берілген 150 мұн салқовайға база спонсорлар полызина апарылған. Алдағы шон стадионға Дмитрий Козыргашевтың адын перерге жаратқан. Дмитрий Семенович үрттіс абаза сахостың алтыншы пөлінің стол жазы болған. Ал хоне келеріне база шонның чұқта сенін көдірерне көп күс салған. Амды балалары бабызының адының турнеріне іштірерге шылсай ақшылы полызығы ішчелер. Чик балар топливин жалораны, но хаджин, если он писано спонсируем, и курчап, сельский совет пски полсча, и пис полсчапс, и балар будет помнить, что дико зачуртан. Ишткен жалырды улухси алшебе аймах спортмараларына 100 шиверга мусалковой хоратчан. Пюльтизан бюджеті шивергалі мун көрліп барған. Ол уға асқанақ. Козыргашевтер сөберізі футболжы мараларының сенін түзірбенче. Шинс тұтқан өме, сайха, кубок, база письмо салковай берілші. Ихкенже база үзінже орынға тұрысқанырға, едеп ақшылық сайық жетірілші. Аға хоза, ең жақсы футболист атқа тұрысқан кізе 1000 салковай көріліп барған. Ташты пайманың спорт календарінде бұл турнир пек орнық барған. Анды спортсменерінің салы келкі марғаларға демінліктері сынықтарша. Пучил, пучил, мы команда Чоголпас, мы объединились, имиски, имиква, как имиски сельсовет уничтожил. Минзахшим, там молодежь тоже, мы первый пул соревнований кильзе, кюше, с кем ходил уничтожил, уже кюшем, кем уинир. Ташты пайманың спорт календарында бұл турнир пик орнық барған. Бұл керек аны іштішеткен оңдайлардан балғылысты. Амғы түсті мұндық стадионның келем ал мақтан болғыз. Болған асай марғылар бөзіксенде іштірілшелер. Амғы түсті, что мұнды оттығын кізі көп команда сил футбол. А өнінді команда 6-7 сил спорши мұнды районнан. Амғы түсті бүйінгі күнді 4 команда сил спорған. Бұл жылды Дмитрий Козыргашевтың адының марғаларының шеңсізі МВД-нің ташты паймандағы пөленің өмізі болысты. Ең жақсы футболист атқа олықси алдағы ол Тамерлан Бутанаев тұрысқан.